Heddiw ar yr unfed ar ddeg o Dachwedd, byddwn yn cynnal 2 funud o dawelwch am chwarter wedi 11 o'r gloch y bore, mwyn cofio aelodau'r fyddin sydd wedi marw mewn rhyfel. Ond pam ydyn ni'n cofio ar yr unfed ar ddeg o Dachwedd, a pham ydyn ni'n defnyddio'r Pabi fel symbol? Yn 1918, ar yr unfed ar ddeg o Dachwedd, am 11 o'r gloch, daeth y Rhyfel Byd Cyntaf i ben. Bu'r ddwy ochr, Prydain a'r Almaen, yn brwydro am 4 blynedd ers 1914. Dyna pam rydym yn defnyddio diwrnod y Cadoediad, sef y diwrnod y daeth y rhyfel i ben, Armistice Day yn y Saesneg, i gofio am y bobl a fu farw yn y rhyfel. Yn ystod Rhyfel Byd Cyntaf, bu milwyr yn brwydro mewn ffosydd erchyll o dan amodau ofnadwy. Rhwng y ffosydd roedd ardal o'r enw No Man's Land. Sylwodd y milwyr, ar ôl brwydro, fod blodau Pabi yn tyfu ble roedd y milwyr yn brwydro. Yn 1915, collodd dyn o'r enw John McCrae, Milo o Ganada, ei ffrind o ganlyniad i'r brwydro. Ysgrifennodd McCrae y gerdd In Flanders Fields wrth ddisgrifio'r hyn a welodd yng Nghaeau Flandres yng Ngwlad Belg wrth eistedd yng nghefn ei ambulans. Dyma eiriau'r gerdd yn cael ei ddarllen gan Mrs Jones. In Flanders Fields. In Flanders Fields the poppies blow between the crosses, row on row that mark our place, and in the sky the larks, still bravely singing, fly scarce heard amid the guns below. We are the dead. Short days ago we lived, felt dawn, saw sunset glow, loved and were loved, and now we lie in Flanders Fields. Take up our quarrel with the foe, to you from failing hands we throw the torch, be yours to hold it high. If ye break faith with us who die, we shall not sleep, though poppies grow in Flanders Fields. Oherwydd y gerdd, ceir y cysylltiad rhwng y rhyfel a'r Pabi, ac ers 1921 bu'r lleng Brydeinig, sef y British Royal Legion, yn gwerthu Pabi mwyn codi arian ar gyfer cyn-filwyr sydd bellach yn methu gweithio ac angen help elusennol. Mae symbolaeth y Pabi'n bwnc llosg bob blwyddyn, gyda rhai'n dweud bod y symbol yn dyrchafu rhyfel. Ond yn wir, mae'r Pabi'n symbol o goffau, heddwch, ac mae'n cynrychioli'r gobaith y cawn fyw mewn byd heb ryfel yn y dyfodol. Heddiw felly, byddwn nhw'n cofio'r 37 miliwn o bobl a fu farw o ganlyniad i'r Rhyfel Byd Cyntaf, a phob rhyfel ers hynny.